Qolına alǵan mıńlap qonaqtı, jaslarǵa Alladan baxıt soraptı. Altın saray toyxanası, jaslar sarayı, toy ústinde toylar bolsın Quday. Assalawma áleykum, búgingi quwanıshlı keshemizge, ullı toyımızǵa jıynalǵan bárshe áziz miymanlar, elimizge belgili, el ardaǵında júrgen jas úlkenimiz Tolbay aǵamızdıń shańaraǵında, ádiwli anaxanımız Lala anamızdıń shańaraǵında ullı quwanısh, ullı toy. Ullardı úylendirip, minekey, úsh kúnnen beri úlken etip toy baslap atır. Baslap atqan toyları bárshe miymanlarǵa, toy iyelerine qutlı múbárek bolsın, búgingi toyımızǵa xosh kelipsizler dep qalamız, ázizler. Endi, húrmetli miymanlar, házir kelip atqan miymanlarımız orınlarımızǵa jayǵasıp turıp alsaq, biziń toyxanamızǵa kelip jayǵasıp otırıp alǵan miymanlar, orınlarımızdan turamız, júzlerimizdi berman buramız. Búgingi toyımızdıń baslı sebepshileri bolǵan eki jas, Ikram hám de Uǵılaydı qol shapalaqlar menen birgelikte sazlı sáwbetler astında toyxanamızda kútip alayıq, marhamat, ázizler. Yor uyga kelin poshsha ibo bilan kelibdi, kuyov to'ra yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan xirom aylab, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Go'yo tundan quyosh chiqib, ziyo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odob ekan sarpo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi, yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Uzukka ko'z qo'ygan misol kuyov bola yonida. Go'yo kuyov Tohir bo'lib, Zuhro bilan kelibdi. Sevgi baxtin ko'z-ko'z etar, ko'z tegmasin baxtiga. Sevgi degenler bir shapalaq urıp qoyamız, marhamat. Raxmet. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, ortamızdı keńnen ashayıq. Búgingi usınday quwanıshlı keshemizdi, ullı toyımızdı jaqsı tilekler menen baslap beriw ushın ortamızǵa ata-analarımızdı, jas úlkenlerimizdi tilek náwbetlerine mirát etip qalamız. Toyımızdıń iyesi bolǵan Tolbay aǵamızdıń jas úlkenleri, biziń Niyetbay aǵamız bar, Peruza apamız bar, Jumabay aǵamız benen Meńlibiyke apamız bar, Azima anamızdı, jáne de biziń Ikramjannıń dayıları bolǵan Dáribay aǵamız benen Mariyash apalarımızdı ortamızǵa tilek náwbetlerine mirát etip qalamız. Jáne de búgingi toyımızdıń ullı miymanları, quda-qudaǵaylarımız, biziń, minekey, Qonısbay aǵamızdıń jas úlkenleri, Sultanbay aǵamızdı, Sáwle anamızdı, Qalbazar apamızdı, Qalbay aǵamız benen Nazira anamızdı, Gúlshaxar apamızdı, jáne de biziń, minekey, Tolbay aǵamızdıń quda-qudaǵayları bolǵan Qonısbay aǵamız, Ulbosın apamızdı ortamızǵa tilek náwbetlerine mirát etip qalamız. Biziń Tolbay aǵamız benen Lala apamızdı alıp qoymayıq tilek náwbetlerinen. Jáne de jaslarımızdıń murındıq ata-enesi Sultan menen Gúlsiyma ortamızǵa tilek náwbetlerine kelemiz, marhamat, ázizler. Qarap-qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap-qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Toymadım. Raxmet. Salamat baslar. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli jas úlkenler. Bermanlaw jaqınlasaq qalay boladı? Jas úlkenlerimiz, aǵalarımız, keliń, ortamızda turıp alayıq. Biziń jas úlkenlerimiz. Tolbay aǵa, qaydasız? Qudanıń qasında turıń. Keliń, bárekella, salamat bolsınlar. Eki ákemizdiń qasında murındıq atası tursın. Bul da endi úshinshi áke sanalıp atırıptı búginnen baslap, saw bolsınlar. Jas úlkenlerimiz, berman, berman jaqınlap turayıq ta endi. Jáne bir márte assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Búgin kórip, gúwası bolıp otırmız. Usınday úlken eki áwladtı aǵayin qılıp, quda tamır qılıp qatnastırıp atqan sebepshi usı eki jas. Búgingi usı eki jastıń quwanıshlı kúnin, baxıt toyın jaqsı tilekler menen baslap berse dep, ózlerińizdey ullı insanlardı ortamızǵa tilek náwbetlerine mirát ettik. Húrmetli toyımızdıń miymanları, stol átirapında otırǵan bárshe qara kózler, bárshe toyımızdıń sıylı qonaqları. Ortamızda ata-analarımız, olarǵa qosa olardıń jas úlkenleri tilek aytar aldında turıptı. Ata-analarımızdıń, jas úlkenlerimizdiń tileginiń waǵında az-maz bir ǵawırlını basıp, shawqımdı basıp, tileklerdi tınısh otırıp tıńlasaq, sizlerden az-maz iltimas boladı, aǵayinler. Jas úlkenlerimiz, kimnen baslaymız? Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, balamız Ikram menen kelinniń toyına kelip otqan ekensiz. Jaslarımız baxıtlı bolsın, óz-ózinen ónip óssin. Ata-anasınıń bergen tárbiyasın aqlaǵanday ádiwli, elge elewli, xalıqqa ǵalabalı ádiwli perzentler bolsın. Óz-ózinen ónip óssin. Mine, qudalıq mıń jıllıq dep atırmız, sol Qudayım mıń jıllıq bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Óz-ózinen ónip ósip, hámiyshe yaqshı kúnler kóp bolıp, jaqsı kúnlerde, toylarda ushırasa bereyik. Raxmet. Salamat bolsınlar, ázizlerimiz. Niyetbay aǵa, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli mehmanlar hám qudalar. Mine, búgin balamız Ikramjannıń hám kelinimizdiń baxıt toyın toylap otır ekenbiz. Qudayım oń bolsın. Usı balalarımız baxıtlı bolsın. Bir el-xalıqqa bir shańıraq, belgili shańıraq bolıp jetilissin, Qudayım. Eki jaqqa xızmeti buyırsın. Sol úbirli-shúbirli bolsın. Raxmet, saw bolsınlar, ázizler. Biziń, minekey, Qonısbay aǵamızdıń jas úlkenleri Sultanbay aǵamızdan bir ájayıp tileklerdi esitemiz, marhamat. Assalawma áleykum. Búgin mine biziń quwanısh toyımızǵa jıynalǵan bárshe aǵayinler. Ikram balam, Uǵlay qızım, mine búgin sizlerdiń eń bir baxıtlı toyıńız. Áwelem bar qutlı bolsın. Qudayım sizlerge úlken baxıt tileymen, mol nesiybe. Qosqanıńız benen qosa qurǵaysız. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolǵay. Qudayım eki jaqqa teńdey xızmetlerińiz buyırǵay. Ata-analarıńızdıń aldında aman-saw júre bergeysiz. Sizlerdiń aldıńızda ata-anańız aman bolǵay. Bársheńizge oń bolsın deymen, bársheńizge densawlıq tileymen. Raxmet, salamat bolsın. Qalıbay aǵa, kelemiz, marhamat. Assalawma áleykum, toyshı qáwim, toyımızdıń qonaqları, búgingi mına toy bárimizge oń bolsın, juǵıslı bolsın bárimizge de. Mına biz usınıń sebepkeri toyımızdıń mına qızımız Uǵıl, kúyew bala Ikram. Qudayım, baxıtlı bolıń. Ómirde tek ǵana quwanısh kúnleriń kóp bolsın. Mártebeńiz biyik bolsın. Tek ǵana elińizge belgili bir, jaqsı bir azamat bolıp jetilise berińler. Qudayım sol toyıńız kóp bolsın. Toylarıń qutlı bolsın, balam. Raxmet, saw bolsınlar, salamat bolsınlar. Jas úlken aǵalarımız óz ornında bir ájayıp tileklerin bildirip ótti. Náwbet jası úlken anajanlarımızǵa, aq jawlıqlı apalarımızǵa, marhamat, ázizler. Kimnen baslayıq, analarımız? Marhamat. Húrmetli miymanlar, Qudayım mına toylar oń bolsın, balalar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip-ónip, bir elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı azamatlar bolsın, oń bolsın toylar, baxıtlı bolıń. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, hámmeńizge toylar qutlı bolsın. Tolbay inim menen Lalaǵa xızmeti buyırǵay. Usı eki jas baxıtlı bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, elge qalawlı semya bolıp jetissin. Raxmet, anajan, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli mına búgingi toyǵa jıynalıp otqan jaslarımız. Qudayım, mına inimiz benen kelinimiz baxıtlı bolǵay, ózlerinen ósip óngey, Qudayım, ata-anasına hadal xızmet qılǵay, Qudayım. Bunıń menen jaqsı tilekler aytılıp atır, Qudayım, eki jasqa baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, eki jaqqa xızmeti teńdey buyırǵay. Hámmeni usınday jaqsı niyetlerge jetkergey. Toylarıńız toylarǵa ulassın, Qudayım. Baxıtlı bol, eki jas baxıtlı bolsın. Raxmet, saw bolsınlar. Jası úlken apalarımız, keleyik. Qudaǵay apalarımız biziń, minekey. Keliń, keliń, Sáwle apa. Salamat bolsınlar. Bir jaqsı tilekler menen jalǵastıramız. Mine, quda-qudaǵaylar, búgingi bolıp atqan toylarıńız qutlı bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. So, Lala menen quda ekewi qızıǵın kóre bersin. Bárimiz birge sonıń gúwası bolıp júre bereyik. Aqlıq-shawlıq súyip, so qartayǵan shaǵında jasarıp júre bersin Lala menen Tolbay. Oń bolsın toy jáne bir márte. Raxmet, saw bolsınlar, ázizlerimiz. Mınaw ata-analarımızǵa eń sońında tilek beremiz. Birinshi jas úlkenlerimiz aytıp alsın dep atırmız, anajanlar. Marhamat, jáne de tileklerimizdi jalǵastıramız. Qolaysız ma? Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, búgin bizler kúyew balamız Ikram, sińlimiz Uǵılaydıń baxıt toyına jıynalıp otırǵan ekenbiz. Usı eki jasımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Dúnyada eń jaqsı bir úlken biyik shańaraq bolsın. Kimseń jańaǵı pálensheniń ulı, kimseń pálensheniń qızı degendey bir eki jaqta bir ádiwli, bir sıylasıqlı kúyew bala, sıylasıqlı kelin bolsın. Xızmeti eki jaqqa teń buyırsın, eki jas baxıtlı bolsın. Raxmet, anajan, salamat bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum. Mine, xosh keldińiz, miymanlar. Mine, búgin sińlimiz Uǵılay, kúyew balam Ikramnıń so baxıtlı jaslar toyında otırǵan ekenbiz. Qudayım, toyları oń bola bersin. Úbirli-shúbirli bolsın. Ata-anasınıń aldında hadal xızmetlerin islep, so eki jaqqa da xızmetleri teńdey buyırsın. Quda qálese, endigi jılları bir álla toylarında kelip, usınday bolıp quwanıshlı kúnlerimiz kóp bola bersin. Hámmeńizge raxmet. Kewillerimiz tolıp tasıp atır. Raxmet. Raxmet, anajan, saw bolsınlar. Kelemiz, marhamat, jas úlkenlerimiz, jaqsı tilekler menen jalǵastırayıq, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli toyshı qáwim. Minekey, búgin Aranshı awılında úlken aq túyeniń qarnı jarılıp, Tolbay qudamız benen Lala qudaǵıyımız awızların ashıp súygenleri, kózlerin ashıp kórgenleri alǵashqı kelinlerin túsirip atırǵan eken. Qutlı bolsın, qudalar. Iya. Al, Ikram balam, Uǵılay qızım. Usı hárbir aytqan aq tilekler bári wásiyet dep bilesizler, jandarım. Baxıtlı, bayanlı ǵumır keshińder. Iya. Kelin bolıp kirip, kempir bolıwshı kúni násiyp etsin, janım qızım, saǵan. Alatawdıń basında appaq qar bar deydi. Sonaw aq qardan túsken móldiregen bulaq bar deydi. Móldiregen bulaq sıyaqlı mahabbatlarıń máńgi bolsın, jandarım. Sonnan túsken sonaw bir orman bar deydi. Kegeyli menen Nókis arasınday jollar bar deydi. Sol sıyaqlı ǵumırlarıń uzaq bolsın, jarıǵım. Uldarıń on shaqtı bolsın, qızdarıń monshaqtı bolsın. Qızım, óziń qılıǵıń sıyaqlı ata-anańa, biziń áwlettiń atın shıǵarıp, ákeńniń dańqın kóteretuǵın qızǵa men senemen, janım. Sen usı áwletti baxıtlı qılatın qızsıń, jarıǵım. Ne qılaymız? Mına toyshı qáwim, bizge tórden orın berip atırsız. Aranshı Keneges penen Arshan awılınıń ortasına salınıp atqan altın kópirler mıqtı bolsın. Sonaw altın kópirden brilliant jelinlerimiz júgirip, kelesi jıllarda álde besik toylarına toy shashıw qılıp, qoy jewge kelgende biz sharshamayıq, sizler toy beriwge sharshamay júre berińizler. Raxmet sizlerge. Raxmet, salamat bolsınlar. Bir ájayıp tileklerdi bildirip atırıptı. Ne degen qonaqlarımız, shapalaq urıp otırayıq hesh bolmaǵanda, á? Toyǵa jarasadı, aǵayinler, salamat bolsınlar. Jáne de kelemiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Ikram balam, Uǵılay kelinim, Qudayım, sol sizlerge baxıt tileymen. Hámme aǵayin-tuwǵan, jası úlkenler jaqsı tilek aytıp atır. Hámmesi Alla dárgayında qabıl bolǵay. Mine, payızlı miymanxanalardıń biri, mine, oynań, kúliń, hámme jaqsı tileklerdiń bárin bildirip, quda-qudaǵay mıń jıllıq bolıp, hámme tilekler baxıt tileymen, áwmet bolsın. Raxmet, anajan, saw bolsınlar. Kelemiz, marhamat, jáne de. Ikram, Uǵılay, búgingi baxıt toyıńız oń bolsın, qutlı bolsın, denleriń saw bolsın. Qudayım, sol úbirli bolıp, shúbirli bolıp, sol ónip ósińder. Mına kúni menen aytılıp atırǵan jaqsı tilekler Alla taalanıń qulaǵına shalınıp, qabıl bolsın. Sol biziń qız benen, biykesh penen sol Tolıbay barlıq qızıqlarıńdı kórsin. Sonda hámmeń stol dógeregindegilerdiń hámmesiniń semyasında baxıt, júzlerinde kúlki, úylerinde toy bolıp, sol mudamı birewińiz ay, birewińiz kúndey jarqırap júre berińder. Raxmet, saw bolsınlar. Jası úlkenlerimizdiń bárshesi tileklerin aytıp boldı ma? Aytqan tileklerdiń bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Endi náwbet ata-analarımızǵa. Biziń, minekey, ata-analarımız tilek aytpastan aldın, men endi jası úlkenlerimizge ruxsat bersem qalay boladı dep atırman. Házir búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan eki jasımız benen birgelikte barıp, bir estelikke súwretke túseyik. Aytadı ǵo, búgingi kún erteńgi tariyx deydi. Búgingi usınday bir quwanıshlı kúnde bir estelik foto bolsın. Jası úlkenlerimiz barıp, búgingi perzentlerimizdi qutlıqlap, mańlaylarınan súyip, bir estelikke súwretlerge túsemiz, orınlarımızǵa jayǵasıp otıramız. Onnan soń ata-analarımızdan tileklerimizdi dawam ettirsek deymiz, marhamat. Ayday seniń júziń, erinniń tátti qulpınay qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan, maǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishelerdey tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Sulıw qara kózge ashıq bolıp qalǵanman sendey. Raxmet. Jası úlkenlerimiz benen birgelikte bir estelikke súwretlerge túsirip qoyamız. Fotograf jigitlerimiz, tezletemiz, marhamat, ázizler. Birge, men seni men birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Raxmet. Jası úlkenlerimiz, orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Aldımızda aman bolıń, tórimizdiń jarasıǵı bolıp, hámiyshe usınday toylarda kórisiw násip etsin deymiz. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbeti ádiwli ata-analarımızǵa, ákelerimiz bar, asqar taw ákelerimiz, jáne de anajanlarımız bar. Búgingi toyımızdıń iyesi biziń Tolıbay aǵamız, elimizge belgili, el ardaǵında júrgen aqsaqalımız, jası úlkenimiz. Tolıbay aǵamızǵa quda bolıp atırǵan kisi. Bul endi, húrmetli miymanlar, tanıǵanlar bar, tanımaǵanlar bar. Usmandı az-maz endi bir maqtap ótpesek, bizge uyat boladı. Sebebi eldiń, xalıqtıń kóp alǵısın alǵan insan. usı tarawdaǵı bizdiń birinshi ustazımız Qonısbay aǵa, xosh kelipsizler. Toylar oń bolsın deymiz. Perzentler baxıtlı bolsın. Bir ájayıp tileklerdi bildiremiz perzentlerimizge degen, minekey, tilek náwbeti ózlerińizge. Yaqshı, raxmet. Áwwelambar, assalawma áleykum. Búgin mına toyxanamızǵa jıynalǵan mehmanlar, aǵayin-tuwǵanlar, qurbı-qurdaslar, zamanlaslar. Toylar bárshege oń bolsın. Búgin mine meniń ıdıralı tuńǵısh perzentim, Uǵılay qızım, apasınıń qızı ol, apasınıń qızı, meniń qızım emes. Qudayǵa shúkir, apasınıń tárbiyasın alǵan waqtında. Qala berdi, búgin mine balamız Ikram, ekewi ómirge bir qádem taslap atqan eken. Ilayım, búgingi qádemleri qutlı bolsın, toyları oń bolsın. Aytadı ǵoy, toy ómirde bir márte boladı. Usılardıń toyı bir márte bolǵay hám. Ilayım, usı jerde quwanıshın bólisiwge kelip otırǵan bárshe zamanlaslardıń úylerinde toylar bolsın. Aytadı ǵoy, quwanıshtı bólisseń, quwanıshıń kóbeyedi deydi. Qayǵını bólisseń, qayǵıń joq boladı deydi. Ilayım, hámmemizdiń quwanıshımız kóp bolǵay, eki jas baxıtlı bolǵay, biziń Tolbay qudamızǵa, Lala apamızǵa toylarıń oń bolǵay dep qalamız. Salamat bolıń. Hámmeńizge raxmet. Raxmet, ustaz aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Perishteler qulaqlarına shalınsın deymiz, ázizlerimiz. Bir qol shapalaq urıp otırayıq, aǵayinler, ya? Ne degen salamat boldı. Búgingi biziń Tolbay aǵamız benen Lala apamız aq kókiregin jayıp, minekey, usınday bir payızlı toyxanada toy dasturxanların naz-nemetler menen toltırıp bir toy baslap atır, aǵayin. Usı toyǵa, quwanıshqa kelgen bárshe miymanlar, mına toy iyeleriniń húrmetine, jaslarımızdıń húrmetine bir shapalaq urayıqshı, qánekey. Ay, raxmet, salamat bolsınlar. Shapalaq urǵan hár bir insannıń úyine Alla taalanıń nurı tússin deydi, ilayım. He. Shapalaq urǵan hár bir insannıń úyine Alla taalanıń nurı tússin. Usı gáplerden keyin hám shapalaq urmay otırǵan insanlardıń úyine túngi saat 3-te urı tússin deydi, ilayım. Urıdan Quday saqlasın, aǵayinler. Shapalaq urıp otırayıq. Toyǵa jarasadı, minekey, salamat bolsınlar. Tolbay aǵa, oń bolsın toylar. Bir jaqsı tileklerdi bildirip ótemiz perzentlerimizge degen, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, xosh keldińiz. Minekey, balamız Ikramnıń, kelinimiz Uǵılaydıń baxıt toyında otırmız. Qudayım, balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózinen kóbeysin. Ne deymiz? Sol kelgenlerińiz ushın raxmet. Hámmege oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın. Raxmet, salamat bolsınlar, ázizlerimiz. Ákelerimizdiń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Ákelerimizdiń qatarına jáne bir áke qosılıp atırıptı, aǵayinler. Bul, álbette, murındıq ákesi Sultanjan, oń bolsın deymiz. Bir jaqsı tilekler menen jalǵastıramız. Áwelem bar, assalawma áleykum, hám miymanlar. Mına Ikram balamızdıń, Uǵılay qızımızdıń toyına, baxıt toyına kelip otqan ekensiz. Mına aytılıp atqan tileklerdiń bári qabıl bolsın. Tolbay aǵa, oń bola bersin toylar, sizlerge hám oń bolsın. Sol baxıtlı bolsın balalarımız. Ay, raxmet, saw bolsınlar, salamat bolsınlar. Ákelerimiz aldımızda aman bolsın. Asqar tawlarımız bular bizlerdiń, minekey, saw bolsınlar, salamat bolsınlar. Náwbet ádiwli anajanlarımızǵa. 9 ay qursaqta kótergen, bul dúnyaǵa keltirgen biziń, minekey, ádiwli anajanlarımız bar. Ákelerimiz ruxsat bolsa, analarımızdı sál ortaǵa alsaq, ya? Keliń, anajanlar. Saw bolsınlar. Toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Perzentlerge degen bir júrekke túygen jaqsı tileklerdi bildirip ótsek, marhamat. Áwelambir, assalawma áleykum. Mına biziń qızımız, kúyew balam Ikram, toylarıńız oń bolsın. Qala berse, Lala apa, toylar oń bolsın. Hámmesi, Qudayım, sol úbirli-shúbirli bolǵay, baxıtlı-taxtlı bolǵay. Kúni menen mına jaqsı tilekler ayttı jas úlkenler, qabıl bolǵay, Qudayım. Hámmege usınday toylar juǵıslı bolǵay, ózlerinen ónip óskey. Baxıtlı bolıń, janlarım. Raxmet, Ulbos apa. Aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Lala apa, ózińizden bir jaqsı tilekler, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli toyıma kelgen qádirli qonaqlarım, bársheńizge raxmet. Mına Ikram bala menen Uǵılay kelinniń ómirinde bir bále bolatın baxıt toyı ózlerine oń bolsın. Qurıp atqan shańaraqları biyik bolsın, qatarınıń aldı bolsın, ónip óssin. Ortaǵa qurılıp atqan kópirlerimiz, altın kópirlerimiz brilliant kópirge aylansın. Raxmet, anajanımız, minekey, quwanıp atırıptı, húrmetli miymanlar. Júrekte, júrekte tilek kóp. Tek ǵana búgin bir, minekey, quwanıshta tilge shıǵarıw sál qıyınlaw bolıp atırıptı. Anamızdı elestirmeymiz. Bir shapalaq urıp qoyamız, aǵayinler. Analarımız aldımızda aman bolsın, analarımızdıń aytıp atırmız ǵoy, tolıp turıptı anamız. Anamız búgin quwanıshta, sebebi ózine sırla salıp atırıptı, minekey. Usı kelinleri, balaları baxıtlı bolsın deymiz. Murındıq anasınan bir jaqsı tileklerdi esitemiz óz ornında, marhamat. Mine, Ikram balamız, Uǵılay qızımız, dayım usı baxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip ósiń. Usı hámme usı jerde otırǵan qonaqlardıń úyinde usınday toylar bolsın. Hámmege usınday uldı úylendiriw toylar nesip etsin. Usı bizlerge hám usınday kúnler, jaqsı kúnler buyırsın Qudayım. Raxmet hámmege. Raxmet, saw bolsınlar, salamat bolsın. Murındıq ata-enesi, búgin, minekey, Alla taala ózlerińizdi qıynalttırmay, bir ul menen bir qızdı berip atırıptı. Solardıń bir irátin kóriw nesip etsin deymiz. Ata-analarımızdıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Biziń Qonısbay aǵamız, Ulbosın apamızdıń shańaraq atlarınan Tolbay aǵamız benen Lala apamızǵa bir sawǵa salamlar bar eken. Birgelikte tapsırıp alayıq, marhamat, ázizler. Raxmet, saw bolsınlar, salamat bolsın. Ata-analarımız, sál aldıǵa jaqınlasaq qalay boladı? Endi usı perzentler ushın juwıramız. Perzentler ushın juwırtamız. Baratın jerine baramız, alatın jerinen alamız. Glavnıy, perzentlerimiz baxıtlı bolsın deymiz. Endi usı kúnge shekem juwırdıq, jorttıq. Búgin perzentlerimizdiń quwanıshlı kúni, baxıt toyı. Búgin juwırmayıqshı, búgin júrmeyik. Búgin usı ornımızda turayıq, aldımızǵa perzentlerimizdi shaqırayıq, qalay boladı? Kelin-kúyew, ata-analar betke kelemiz, marhamat, ázizlerimiz. Maǵan bárin ápergeniń ushın, minezimdi kótergeniń ushın, joqtan bardı quraǵanıń ushın minnetdarman sizge, ákejan. Seniń hár bir jılaǵanıń ushın, bul dúnyaǵa kelgeniń ushın, meni dep qayǵırıp júrseń búgin, minnetdarman sizge, anajan. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam, sizge raxmet. Raxmet, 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 ákem, sizge raxmet. Raxmet, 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 anam. Ákelerimiz, perzentlerimiz qutlıqladıq pa búgingi toy menen? Qutlı múbárek bolsın deymiz. Asqar taw ákelerimiz aldımızda aman bolsın. Endi burınları ata-analar kelin-kúyewge sawǵa-salamlar berse, házirgi waqıtta perzentler ata-analarına sawǵa-salam beriw dástúrge aylanıp atırıptı. Ilayım, usı dástúrlerimiz joǵalmasın deymiz. Biziń, minekey, Búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan eki jas ózleriniń ata-analarına degen sawǵa-salamları bar. Birinshi Asqartaw ákelerimiz, aldımızda aman bolsın. Ákem, ákem degizgen, jilik mayın jegizgen. Aynalayın ákemnen, qurbım men teń júrgizgen, deydi. Ákelerimizge arnalǵan sawǵa-salamlar. Marhamat, Ikramjan, ózińiz ákelerimizge tabıslaymız. Tolbay aǵa, kiyip alsa, kiyip al, aǵajan-aw. Bala kúnde shapan kiygizip atpa saǵan. Há, aw, kiyip bir mardıyıp turayıq, aǵa. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Marhamat. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Raxmet, kelip turıp alayıq. Ákelerimiz, sawǵa-salamlar qutlı múbárek bolsın deymiz. Perzentlerińizdiń, minekey, sawǵa-salamları. Endi ádiwli anajanlarımızǵa sawǵa-salamlar bar. Analarımız aldımızda aman bolsın. Lala apa, keliń, qudaǵaydıń qasında turıńshı, keliń. Saw bolasızlar, qudaǵaydıń qasında turıń. Analarımız aldımızda aman bolsın. Álbette, ana degen endi, húrmetli miymanlar, kim qalay túsinedi bilmedim. Meniń pikirimshe, ana degen ullı tulǵa. Sebebi 9 ay qursaqta kóterip, bul dúnyaǵa keltiredi. Tún uyqısın tórt bólip, usı perzentlerim erjetsin dep, aq sút berip emizedi. Analarımızǵa shayırlarımız qanday bir ájayıp qosıqlardı jazǵan. Jaralǵansań bizdi jaratıw ushın, bul dúnyaǵa tirishilikti taratıw ushın. Biz dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgensiz óziń, anajan, deydi. Seniń ushın kishkenemen, elimen, júzińdi ájim basqan serlesem. Úlkeysek te bala júregim menen, ana, sizdi qattı jaqsı kóremen. Ǵarrılıq seziledi seniń júzińnen, aynanayın balam degen sózińnen. Tandırdan shórek áper jańa úzilgen, ana, sizdi qattı jaqsı kóremen, deydi. Balanıń ana bolar jalǵız sırlası. Waqıt taba almadıq saǵan, ırası. Aman bolsın, aman bolsın anajanımnıń altın bası, ana, sizdi qattı jaqsı kóremen degen. Bul perzentlerińizdiń ózlerińizge degen jıllı, ıqlaslı tilekleri deydi. Minekey, salamat bolsınlar. Anajanlarımızǵa arnalǵan gúl dástelerimizdi birgelikte tapsıramız. Marhamat, ázizlerim. Bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Boldı-aw appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysamdaǵı sanam, aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerinen bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa. Analarımız, ákelerimiz aldımızda aman bolıń, saw bolıń. Usı perzentlerińizden aqlıq-shawlıqlar súyip, solardıń bir boqlarına tayıp jıǵılıp, ananıń atı kim edi, mınanıń atı kim edi degen jaslarǵa jetip otırǵaysız, ilayım. Endi perzentlerimizdi ortamızǵa alamız, bir estelikke súwretlerge túsip qoyamız. Aytıp atırmız ǵoy, búgingi kún erteńgi tariyx, aǵayinler. Búgingi kúnde bir estelik foto bolsın. Fotograf jigitlerimiz, marhamat, bir ájayıp fotolarǵa alıp qoyamız. quyash ashıqlardı izler, tógip gúl jas. Áste soraw ber, jawın qayda? Endi joq dep seni qalay aytayın? Tańǵı shıqqan quyash ashıqlardı izler, tógip gúl jas. Áste soraw ber, jawın qayda? Endi joq dep seni qalay aytayın? Delbe qıldıń amanatın, soqır qıldı jaraqatın. Muhabbat. Raxmet, salamat bolsınlar, ázizlerimiz. Kelin-kúyewlerimizge ruxsat bersek, orınlarımızǵa jayǵasıp turıp alamız. Ata-analarımız, jáne bir márte búgingi toylar qutlı múbárek bolsın. Aytqan tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Óz aldına estelikke súwretke barıp, birazdan soń túse beremiz perzentlerimiz benen. Ózlerińizdi de orınlarımızǵa jayǵasıp otırıwǵa soranıp qalamız, ázizlerimiz. Ata-analarımız, óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq boladı. Toyımızdı birgelikte tamashalay beremiz, marhamat, ázizler, salamat bolsınlar. Jaslarımızǵa arnalǵan sawǵa-salamlardı birazdan soń náwbet beremiz, húrmetli miymanlar. Sol gezde jaslarımızǵa tapsırıp, estelikke súwretlerge túsip ala beremiz. Házir biz ortamızǵa qolına qayshı uslaǵan kishkene qarındaslarımızdı, lenta kesetuǵın qarındaslarımızdı mirát etip qalsaq deymiz, marhamat. Gúbelekler gúldep oynap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kepelekler gúldep. Tolbay aǵa, marhamat, perzentlerimiz benen bir estelikke súwretke túsireyik dep atırıptı fotograf jigitlerimiz. Óz aldına deydi, minekey, saw bolsınlar. Biz lenta kesetuǵın qarındaslarımızdı ortamızǵa shaqırıp qalıp edik. Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma. Bul ómir óter dep óte almay qalma. Ashıqtı, ashıqtı dárdińe salma. Bul ómir óter dep óte almay qalma. Senimen súygenim, barımdı bergenim, janım Gúlayda. Senimen súygenim 16 jasta. Lenta kesiwge náwbetti beremiz. Marhamat, shampan vinoların ashamız. Minekey, Ikramjannıń jora-joldaslarınan bir jigit. If you kiss, then I will tell. Think about you all the time. If you kiss, then I will tell. Think about you all the time. If you kiss, then I will tell you. Ey, bala, zayalama. Saw bolsınlar. Romkilerge quyıp beremiz. Marhamat, kelin-kúyewdiń qollarına romkilerimizdi alıp beremiz. Biz kishkene qarındasımızdan bir ájayıp taqmaǵın esitemiz. Marhamat. Kel. Men baraman, baraman. Men baraman, baraman. Qolıma qayshı alaman. Qolıma qayshı alaman. Ájaǵam menen kisemniń. Ájaǵamnıń kisemniń. Baxıt toyın ashaman. Baxıt toyın ashaman. Raxmet, bir qol shapalaq bolsın. Muzıkalar menen birgelikte lenta kesiwge mirát etip qalamız, marhamat, ázizler. Qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım, qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım. seniń erkelegen janım qızım. Qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazam, qızım, meniń ayday qızım, maǵan. Kishkene qarındasımız aǵa-jeńgesi menen birgelikte estelikke súwretlerge túsip qoyamız. Húrmetli miymanlar, orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, ata-analarımız, ketip qalmaymız. Barlıq miymanlar óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alayıq. Jas úlken apalarımız orın-orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq deymiz, ázizlerimiz. Ortamızdı keńnen ashayıq. Húrmetli miymanlar, ata-analarımız bir ájayıp tilekleri menen, jas úlkenlerimiz bir ájayıp tilekleri menen búgingi keshemizdi baslap berdi. Kishkene qarındaslarımız lentalarımızdı kesip atırıptı. Keshemizdi ashıq dep járiyalaymız, húrmetli miymanlar. Ázizlerimiz, jaslarımızǵa ataylap alıp kelgen sawǵa-salamlar bolsa, antrakttıń waǵında jaslarımızǵa aparıp tapsıramız, álbette, estelik ushın súwretlerge túsip qoyamız. Ortamızda tek ǵana oyın-zawıqlarımız, qızıqarlı viktorina oyınlarımız boladı, ázizlerimiz. Biziń, minekey, Uǵılay tárepten kelgen miymanlarımız, ájapaları boladı, jeńgeleri boladı. Jaslarımızǵa arnalǵan sawǵa-salamlar bolsa, álbette, olardı da antrakttıń waǵında jaslarımızǵa aparıp tapsıramız. Bir estelikke súwretlerge túsip qoyamız. Keliń, sál izirekte turamız, ortamızdı ashıp alayıq. Ázizlerimiz, búgingi keshemizdiń mazalı taǵamları bolǵan, álbette, tort taǵamlarımız házir, minekey, ortamızǵa alıp keler aldında turıptı biziń xızmettegi jigitlerimiz. Sonıń ushın ortada júrgen barlıq perzentlerimizdi qaslarımızǵa alıp otırsaq deymiz. Ortamızda tort taǵamlarımız, marhamat, ázizler. Keliń, tort taǵamlarınan eki bólek kesemiz. Biziń xızmette júrgen jigitlerimiz ıdıslarımızǵa salıp beredi, marhamat. Raxmet. Salamat bolsınlar, ázizlerimiz. Ortamızda turǵan podstavkalarımızdı sál shetirekke alıp turayıq. Biziń, minekey, toyımızdıń miymanları. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq. Biziń, minekey, búgingi toyımızdı estelik ushın videolarǵa alıp atırǵan eń ájayıp professional sudyalardıń biri, Matjanov Production studiyasınıń operator jigitleri, minekey, estelikke videolarǵa alıp atırıptı. Bular hám óz jumısların islesin. Hár qaysımız qolımızǵa telefonlarımızdı alıp juwırıp kete bermeyik, aǵayinler. Keliń, berman jaqınlaymız. Húrmetli ata-analarımız, búgingi toyımızdıń mazalı taǵamları bolǵan tort taǵamlarımızdı biziń, minekey, perzentlerińiz ózleri jemesten aldın bizlerdi usı kamalǵa keltirgen ata-analarımızǵa óz qollarımız benen inam etsek dep atırıptı. Ibrayım Yusup atamızdıń usınday qosıq qatarları bar. Náreste ol adamnıń eń úlkeni, kim bolsań da, sen balasań keshegi. Anań bul turısıńda tuwmaǵan seni, ǵarrılarda bala bolǵan desedi deydi. Sol aytqanday, keshe ǵana aldıńızda tay-tay basıp, shalama-shakki sóylep júrgen kishkene perzentlerińiz búgin usınday kamalǵa jetip, ózleriniń quwanıshlı kúni, baxıt toyında toyımızdıń mazalı taǵamları bolǵan tort taǵamlardı ózlerińizge inam etpekshi, qabıl etip alıńlar. Marhamat. Qundaǵıńnan shıǵa salıp, dúnya quwıp kókke baǵıp, ishi-bawırıń otqa jaǵıp, ana, seni muńǵa saldım. Imma desem suw bergeniń, nanne desem nan bergeniń, jan ishinen jan bergeniń, bul kúnleri umıttım-aw, ana. Baylıq maba kózim baylap, kólik mindim zorın saylap, sennen bolsa kúnlep, aylap xabar ala almadım, ana. Baylıq Raxmet. Kózim bay. Ata-analar, perzentlerimizdiń qollarınan mazalı taǵamlardı jedik pe? Qanday jaqsı, ya, usınday bir quwanıshlı kúnde perzentlerimizdiń qollarınan mazalı taǵamlardı jew. Bizdiń tilegimiz tek ǵana bunday quwanıshlı kúnlerde, toylarda emes, Alla taalamızdıń bergen hár kúninde, hár tańında barlıq perzentlerimizdiń qollarınan tek ǵana mazalı taǵamlardı jew násip áylesin deymiz. Endi toyımızdıń sebepshileri bolǵan eki jas, qolımızda turǵan tort taǵamlardı bir-birimizge inam etsek, ilayım, sizlerdiń de ómirińiz usı tort taǵamınday mazalı, mazmunlı bolsın deymiz. Marhamat, ázizler. Jaslarımızǵa bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Raxmet, salamat bolsınlar, ázizlerimiz. Ata-analarımız, endi orınlarımızǵa barıp otırıp, toyımızdı tamashalay bersek boladı. Ata-analarımızǵa ruxsat, kelin-kúyew, sizler de óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Minekey, bárshe miymanlarımızǵa toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Ázizlerimiz, toyımızdı usınıń menen ashıq dep járiyalaymız. Aytıp ótkenimizdey, ortamızda tilek bolmaydı. Sawǵa salamlarımızdı biziń, minekey, jaslarımızǵa antrakt waqtında tapsırıp, álbette, estelikke súwretlerge túsip kete beremiz. Murındıq ata-enesi de sawǵa salamlarımızdı tapsıra bersek boladı jaslarımızǵa. Náwbetti sazlı sáwbetlerge beremiz. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın deymiz, marhamat. Ey qız, nazarıńnan, nazarıńnan, sıbırlap sóyler tillerińnen, tillerińnen, shıbıqtay mayısqan bellerińnen, bellerińnen, meniki bolasań sen ele. Bardım izinen, júrdim izinen, baǵdı aralap, gúldi saralap, gúlledim saǵan dáste-dástelep, sonda da maǵan qaramay. Ey qız, beri qara, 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 aqıl-hushtı ala, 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 ala. Ey qız, beri qara, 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 jandım ishińde bara-bara, bara-bara, bara-bara. Jáne de toyxanamızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdı ájayıp saz sáwbetler menen ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Marhamat. Bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Meyli yaqshı meniń ushın aqıldan ozba. Ha? Qızǵanadı deydi meni, sol gápler ras pa? Sorastırıp júrgeniń ras pa? Dabaǵıńa qar jawmasın, qara qılar sóz tawmasın. Sózińdi túsinbedim, bar ma awdarması? Dabaǵıńa qar jawmasın, qara qılar sóz tawmasın. Sózińdi túsinbedim, bar ma awdarması? Toyımızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa ájayıp saz sáwbetler menen oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Marhamat. Toyxanamızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetine. Sózlerińe qara. Jáne de marhamat, bárshe miymanlarımızdıń húrmetine ájayıp xorezmshe qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Toyımızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetine ushamız, qáne. Ahe! Hop, hop, hop! Ahe! Qaychaman ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisan, ey, qaysi kon gavhari? Sańa banda bolıp tur barsa olamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketpe kózimnen nari. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip, ey málek. Aslıńdı bayan áyle, etpe jolıńda hálek. Qaydan keldiń yanıma, bergil ózińnen dárek. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Pálek tańlar bashında appaq-appaq qar eken. Júzińdegi qıp-qızıl, ey, alma kabi nar eken. Ikki qanog'i haybat, kakillariń bar eken. Kóksińdegi diymeli jup qosha anar eken. Kimni sever yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq. Jáne de marhamat, bárshe miymanlarımızdıń húrmetine qazaqsha qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyxanamızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetine ájayıp qazaqsha qosıqlarımızdan boladı, marhamat. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxt tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsın, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen baxıtlı bolam ey. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de ózińmen, ózińmen baxıtlı bolam ey. Hop. Sulıwǵa bergen sertim baxt tabıw, sonı men kúlip oynap shadlanıw. Antımdı berip alıp aqtalıw, tátli arıw, jigitlikke jatqarıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, Ájayıp marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanlar bolǵan Nasrulla aǵamızdıń bárshe hajı mamalardıń húrmetine ashamız, marhamat. Toyımız miymanlar bolǵan bárshe hajı mamalardıń húrmetine ájayıp qazaqsha qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Hajı mamalarımızdıń húrmetine. Tost aytayıq endeshe osındayday-ay, Iya, Keship awılıń qosılǵanday-ay. Toylarıńız, aǵayin, qutlı bolsın-ay, óleń aytıp keteyin osındayday-ay. Kúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń súlder-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Sorawlar boyınsha marhamat, toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe hajı mamalarımızdıń húrmetine ashamız. Nasrulla aǵamızdıń mamasınıń húrmetine marhamat. Esik aldı mayda tal túpti bolsın-ay, qorańdaǵı sawınıń sútti bolsın-ay. Jurttı jıynap awılǵa toy beripsiz-ay, bolıp jatqan toyıńız qutlı bolsın-ay. Kúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń súlder-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Ustaǵanıń qolıńda kúmis qumǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Hesh ármanım dúnyada bolmas edi-ay, álpeshlegen balańız sennen tuwǵan-ay. Kúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń súlder-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Kúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń súlder-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe hajı mamalarımızdıń húrmetine ashamız, marhamat. Salamat bolsınlar, ázizlerim. Jáne de sazlarımızdı dawam ettiremiz. Biziń minekey Ikramjannıń marhum aǵası Ańsatbaydıń bir qatar jora-joldasları kelip otırıptı. Sáken, Alyon, Mikonıń atınan bir ájayıp sazlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Ańsatbaydıń jora-joldasları. Bir dosım bar, jan bawırım bala gezden. Bir dosım bar, birge qala dala gezgen. Bir dosım bar, baylıqları tolıp ketken. Bir dosım bar, úyge kúnde kelip ketken. Bir dosım bar, jan bawırım bala gezden. Bir dosım bar, birge qala dala gezgen. Bir dosım bar, baylıqları tolıp ketken. Bir dosım bar, úyge kúnde kelip ketken. Ey, dosım, dosım, saǵındıń ba, saǵındıń ba sen de meni? Ey, dosım, dosım, saǵındım ǵoy, saǵındım ǵoy men de seni. Sorawlar boyınsha marhamat, marhum Ańsatbay aǵamızdıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine ashamız, marhamat. Ańsatbay aǵamızdıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine. Bir dosım bar, tuwǵanımday bolıp ketken. Bir dosım bar, kóńilimdi kórik etken. Bir dosım bar, ketti kelmes kemesine. Jas tamadı, jas tamadı qara kózden. Bir dosım bar, tuwǵanımday bolıp ketken. Bir dosım bar, kóńilimdi kórik etken. Bir dosım bar, ketti kelmes kemesine. Dostan dushpan jaqsı. Ey, dosım, dosım, saǵındıń ba, saǵındıń ba sen de meni? Ey, dosım, dosım, saǵındım ǵoy, saǵındım ǵoy men de seni. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵanı Qońsıbek aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Qońsıbek aǵamızdıń sorawları boyınsha yoshamız. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Sorawlar boyınsha marhamat, toyxanamız miyman bolǵanı Qońsıbek aǵamızdıń húrmetine yoshamız, marhamat. Qońsıbek aǵamızdıń húrmetine. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan, kettiń alıslarǵa sen xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma, jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń. Qońsıbek aǵamızdıń húrmetine yoshamız, marhamat. Súydirdiń, Qońsıbek aǵamızdıń sorawlar boyınsha. Gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janıma toydırdıń, gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanlar bolǵan Damirdiń bárshe bóleleriniń húrmetine marhamat. Bólesi Damirdiń sorawlar boyınsha. Kózdiń jawın alar ana anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Toyımız miyman bolǵanı bólesi Damirdiń húrmetine yoshamız, marhamat. Seni ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar ana anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, mına, mına. sorawlar boyınsha marhamat, bólesi Damirdiń húrmetine ashamız. Toyımız miyman bolǵanda bólesi Damirdiń sorawlar boyınsha. Ibrayım dosıńnan sorap turayın. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanlar bolǵan Sırajatdinniń, Ikramnıń klasslas jorası Sırajatdin, jáne de dayısı Jásurdıń húrmetine marhamat. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sıydıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Sorawlar boyınsha marhamat, Ikramnıń klasslas jorası Sırajatdin, jáne de dayısı Jásurdıń húrmetine. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seni jolım. Ikramnıń klasslas jorası Sırajatdin, jáne de dayısı Jásurdıń húrmetine ashamız, marhamat. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Klasslas jorası Sırajatdin, jáne de dayısı Jasur, ashamız, marhamat. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha Jiyenbay Mırzaev kósheden kelgen bárshe qońsı-qobalardıń húrmetine marhamat, ájayıp xorezmshe qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Jiyenbay Mırzaev kósheden kelgen bárshe qońsı-qobalar, ashamız. Aha! Buncha yarashgan jonim, tillo zanjiring seni. Dardima bo'lar dori bergan anjiring seni. Manga yoqadi shundayin bog'ingni bog' anjiri. Men borganda ochilsin qalbing zulfi zanjiri. Aylaya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq manga, ma'lumini ayt manga. Ey, qara ko'z boq manga, bir gapingni ayt manga. Toyxanamız miymanlar bolǵanı bárshe Jiyenbay Mırzaev kósheden kelgen qońsı-qobalardıń húrmetine ashamız, marhamat. Seni manzil makoning shakkar bol ichinda. Men murodi yetarman olma anor ichinda. Ko'rsatib anjir olma, ko'nglima qiziq solma. Shu ko'zing o'ynatib qo'y meni ongim olma. Ey, daya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq manga, ma'lumini ayt manga. Ey, qara ko'z boq manga, aniq bir gap ayt manga. Dastan qilib sevgini, kuyladilar lazgini. Dunyolarga ko'rsatib Xorazmni ganjini. Rahmatjon. baq mańa, málimini ayt mańa, ey, qara kóz, baq mańa, bir gápińni ayt mańa. Toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe Jiyenbay Mırzaev kósheden kelgen qońsı-qobalar, yashańız, marhamat. Aǵzı-murnı kichkina, elleri ingichkina, shuncha qızlar ichinde shunı ózi birgina. Qutlı-murod tilagi, duk-duk urar yuragi. Shaydaman yuragime, tanho sensen keragi. Nega bizni yondirib, boqmaysan quvontirib? Qara kóz, baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz, baq mańa, bir gápińni ayt mańa. Qara kóz, baq mańa, málimini ayt mańa. Qara kóz, baq mańa, bir gápińni ayt mańa. Qara kóz, baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz, baq mańa, bir gápińni ayt mańa. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe Raya bijuteriyanıń húrmetine marhamat, jaslar, baqsılarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe Raya bijuteriyanıń sorawları boyınsha. Raya bijuteriyanıń húrmetine marhamat, jaslar, baqsılarımızdan boladı. Raya bijuteriyanıń húrmetine, yashańız, marhamat. Toyxanamızdıń miymanlar bolǵanı bárshe Raya bijuteriyanıń sorawları boyınsha. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha Kóli aǵamızdıń klasslas jorası Sharapat aǵamız jáne de Xalifa apalarımızdıń húrmetine marhamat. Kóli aǵamızdıń klasslas jorası Sharapat aǵamız jáne de toyımız miyman bolǵanı Xalifa apamızdıń sorawlar boyınsha yashańız. Qayda eken edi danası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Qayda eken edi danası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw. Sorawlar boyınsha marhamat, toyxanamızdıń miymanları bolǵan bárshe Sharapat aǵamız jáne de Xalifa apalarımızdıń húrmetine. Kóli aǵamızdıń bárshe klasslas jora-joldaslarınıń sorawları boyınsha ushamız, marhamat. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha Ikramnıń klasslas jorası Ramazannıń húrmetine marhamat, jaslar bolıp qosıqlarımızdan boladı. Toyxanamızdıń miymanı bolǵan Ikramnıń klasslas jorası Ramazannıń húrmetine marhamat, jaslar bolıp qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ikramnıń klasslas jorası Ramazan yoshamız, marhamat. Ikramnıń klasslas jorası Ramazannıń sorawları boyınsha marhamat. Toyımızdıń miymanı bolǵan Ramazannıń húrmetine. Salamat bolsınlar, ázizlerimiz. Oynaǵan ayaqlar talmasın. Orınlarımızǵa bir jayǵasıp otırıp alsaq, ortamızdı keńnen ashayıq, ázizler. Saw bolsınlar, ortada júrgen bárshe miymanlar oynaǵan ayaqlarıńız talmasın deymiz, minekey. Ortamızda viktorina oyınların baslayıq dep atırmız, aǵayinler. Endi viktorina oyınımızǵa bir talay sawǵa-salamlarımız bar, minekey. Toyxana atınan barlıq miymanlardıń qatnasıwına imkaniyatlar bar. Sonıń ushın barlıq miymanlar orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, men házir oyınnıń shártin túsindiremen. Óz orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alayıq. Hámme miymanlar at salısıp, usı oyınımızǵa qatnasayıq. Búgingi toyımızdı bir ózgelerden ózgeshe, basqalardan basqasha qılıp bir ótkiziwge úles qosayıq, aǵayinler. Házir oyınımızdıń shártin túsindiremen, aǵayinler. Biziń muzıkantlar qosıqlarımızdıń muzıkaların qoyadı. Sol muzıka qaysı qosıq ekenin tapqan adam juwırıp kelip mına orınlıqqa otıradı hám qosıqtıń juwabın aytadı. Durıs bolsa, bir sawǵa alıp ketedi, bolǵanı. Júdá bir ańsat oyın. Mınanı sál ortaraqqa qoyayın. Hámmege teńlik bolsın, aǵayinler. Minekey. Al endi jáne bir eskertiw bar. Bir tapqan adam qayta-qayta shıǵa beriwge bolmaydı. Basqalar hám sawǵa alsın, aǵayinler. Eger shárt túsinikli bolsa, birinshi muzıka, kettik, qánekey. Kim birinshi otıradı, sodan juwaptı esitemiz. Al, orınlıqqa otıramız. Há. Otır! Haw, meniń betime qarap tura beredi ǵo. Aǵayinler, aytıp atırman ǵo. Maǵan qol kóterip, men taptım demeń. Kim otıradı, sodan juwaptı esitemiz, aǵayinler. Qanday qosıq? Sen qorqaqsıń. Aytayıqshı, bir qatar, eki qatar aytayıqshı. Yaq, yadımda joq, biraq. Ne degen yadımda joq deydi ǵo, saw bolsa. Negizi qosıq bilemiz ba? Awa, awa. Kim bolıp keldińiz mına toyǵa? Bólesiniń kelinshegimen. Ikramnıń bólesiniń kelinshegi. Ne degen saw bolsınlar. Bóle jeńgesimen deńizshi, atıńız? Zinayda. Zinayda, bul sizge. Saw bolıń. Bolǵanı, aǵayinler. Qosıqtı tawamız, sawǵa alıp ketemiz buǵan. Kettik, muzıka. Otır! Ne boldı? Úyiniń ishi menen otırdı ǵo mınaw. Saw bolsınlar. Ózińizdi tanıstırıńızshı. Sevara. Kim bolıp kelesiz? Dayı tárepi. Dayısı, ha? Saw bolsınlar. Sevaraxan, qanday qosıq? Shuwdıń boyında. Aytayıqshı. Shuwdıń boyında seni izledim. Bári oyımda, úmit úzbedim. Raxmet, bir qol shapalaq. Bul sizge. Til kózden saqlasın, mına bala. Ne degen baqırıp atır, sonda da oyanbaydı, ey bala. Qattı sharshaǵan ǵo. Kettik, keyingi muzıka. Bárekella, bar ma? Bir gezleri otırdı-aw, bir gezleri otırdı-aw. Ózińizdi tanıstırıńızshı. Ikramnıń jiyeni Gúlmira. Gúlmira xanım, qanday qosıq? Suwdıń boyında. Ay, ol baǵanaǵı qosıq ǵo. Yaq, ol baǵanaǵı qosıq. Jáne qoyıp jibereyikshi. Tuwǵan jigit suw boyına barǵan jigit, suwǵa názer salǵan jigit, bilezigimdi alǵan jigit, alsań bergil bilezigimdi. Raxmet, saw bolsınlar. Quda qálese, 10 jıldan keyin qudalıqtıń gúli bolayın dep tur ǵo bul, ya? Bul sizge. Saw bolsınlar. Keyingi. Kim biledi? Shaqırdıq pa? Bárekella. Mınaw sizlerge sawǵa tasıyman dep men sharshap qalayın deppen ǵoy bular. Atıńız? Nargiza. Nargiza, kim bolasız? Ashpamnıń balası. Yoq, dayı. Ne degen ashpamnıń balasınıń bir zatı. Dayı jeńge ma? Há, saw bolsınlar. Qanday qosıq? Yuriy Shatanovtıń «Белые розы». «Белые роза». Durıs pa? Ne degen, ózi-ám oylanıp tur ǵoy negizi. Sonday ma, sonday emes pe dep. Yuriy Shatanov, durıs bul sizge. Raxmet, bir qol shapalaq. Dayılar qayda? Dayılar bar ma ózi? Shapalaq urıp otırayıqshı qáne. Há? Bárekella. Kettik, jáne bir muzıka bereyikshi. Kim bar, kim bar? Tez, tez, tez. Qattır, siz oylanıp turıń, men mına jaqtan bir podarka alıp keleyin. Qanday qosıq? Men gullagan yoshlik chog'imda. Aytayıqshı bir qatar. Men gullagan yoshlik chog'imda. Men gullagan emes. Eng gullagan. Eng gullagan yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Durıs pa? Bir qol shapalaq, aǵayinler. Bul sizge. Saw bolsınlar, salamat bolsınlar. Az-maz endi dene qızdırıp aldıq ǵo. Solay ma? Mına endi sportsmenlerden bir jarısqa salamastan aldın denesin qızdırıp aladı deydi ǵo. Sonday bul dene qızdırıw boldı dep esaplayıq. Oyınımızdı endi baslaymız, aǵayinler. Mına orınlıqtı sál shetirekke qoyamız. Biziń Ikramjannıń jora-joldaslarınan bar ma jigitlerimiz bir? Tórt jigit pa, bes jigit pa, keleyikshi qáne. Óz qálewi menen shıǵatuǵın jigitler. Qáne, jigitler! Qayda? Stop. Men baǵana betasharda biykarǵa aytpadım, bular-ám 30-ǵa shamalasıp kiyatır dep. Bulardıń ishinen shıǵarıw qıyın házir. Hámmesi bir ǵarrıday adam ǵoy mınalar negizinde. Ikram, sen óziń shıǵara ǵo. Kim bar bir? Tórt jigit aytayıqshı, tórt jigit. Qálegen klasstan ba, gruppa ma, kollektiv pa, aǵayin ba? Bazarbaev Sultan. Sultan. Shıǵa ǵo. Taǵı. Alisher. Alisher. Qayda? Murındıq atasınıń joralarınan bar ma? Bir bala shıqsınshı. Kim bar? Kollektiv Kolya. Kolya. Hadi. Taǵı. Kim edi? Damir. Gruppa. Gruppa Damir. Taǵı birew. Miras. Klasstan. Klass Miras bar ma? Ne degen? Otkaz ol. Biziń Shırazǵa kerek bolıp tur ol házir. Kim bar? Otkaz boldı. Aynazar, gruppa. Gruppa Aynazar. Tórt jigit boldıq pa? Salamat bolsınlar. Biziń endi kelin tárepten tórt qız bar ma? Óz qálewi menen shıǵatuǵınlar. Keliń qáne. Bárekella. Qızlar, mına shette turıp alayıq, ya. Balalar dım sál qolaysızlaw bolıp qalmadı ma? Keliń, mına jaqqa keliń. Allanıń bergenleri. Keliń, turıp alıń. Mınanday qılamız. Endi kóp toylarda balalar menen qızlardı ortaǵa shıǵarıp, bir oynap jarıstıradı negizinde. Bir qolaysız kórip atırmız onı. Biriniń qarındası, biriniń qızı boladı. Sonıń ushın oyın jarıs bolmaydı búgin. Búgin sóylep jarısamız. Kim jaqsı sóyleydi, sol oyınnıń jeńimpazı boladı, aǵayinler. Kelistik pa? Tak, kollektiv, solay ma? Gruppa, gruppa, klass. Bárekella. Bular По-русски, по-английски можно? Конечно, можно. Yaqshı. Ne deydi? По-русски, по-английски можно dep atırıptı. Men yaqshı dedim. Endi túsingenler qarap otırıń, endi men túsinbeymen biraq. Tak. Endi sóylegende ne sóyleymiz? Mına xalqımızdıń naqıl-maqalları bar. Solardı aytıp jarısamız. Ha, bul yaq degen bolmaydı. Ortaǵa shıqtıq pa? Meniń aytqanım boladı, aǵayinler. Tak, tayarsızlar ma? Yadımızǵa kelgen naqıl-maqaldı ura beremiz. Naqıl-maqal bolsa boldı. Qay jaq kóp aytadı? Ne boldı mınalar? Уже shpargalkadan paydalanajaq bular. Ne degen? Tak, mınanday qılayıq, kelisip alayıq. Shetten aytqan qatın. Shetten aytqan qatın. Tak, ne degen, bular ırazı deydi. Kelisip aldıq pa? Mınaw, bul shárttiń de shárti bar. Naqıl-maqallar qaraqalpaq xalqınıń, qazaq xalqınıń, i ózbek xalqınıń naqıl-maqalları bolsın. Orısta naqıl-maqal joq, tınısh turıń. Yaqshı. Tak. Balalardan baslayıqshı birinshi. Endi erdiń jolı ullı jol deydi ǵo. Jigitlerimizden. Kettik. Baslay beremiz ba? Aytamız. Atańa ne qılsań, sol, aldıńa sol keler. Atańa ne qılsań, aldıńa sol keledi deydi. Nannıń usaǵı da nan. Nannıń usaǵı da nan. Bir. Ananıń kewli balada, balanıń kewli dalada. Bárekella, onı qızlarǵa qarap aytqan qalay ketti? Ananıń kewli balada, balanıń kewli dalada dedi ǵo. Saw bolsa, kettik. Oqıǵan alım, oqımaǵan ózine zalım. Ne degen taza naqıllar shıǵıp atır, aǵayinler. Ne boldı? Naqıl kelmey qaldı ma? Naqıl kelmey qaldı. Aytayıqshı. Bir. Eki. Eki yarım. Ne degen naqıl bilmeyseń be sonda? Qáte, basın ayt. Miynet túbi ráhát. Ne degen? Ráhátti kóretin bala emes mınaw, negizi bar ma? Kettik. Oqıǵan ozar, oqımaǵan tozar. Bárekella, túsindiń be? Oqıǵan ozar, oqımaǵan tozar deydi. Esitip hám turǵan joq ǵo bul. Kettik. Kitap bilim bulaǵı. Kettik. Toyǵa barsań burın bar, burın barsań orın bar. Durıs. Kettik tez-tez. Oqıǵan ozar. Onı ayttı. Bir. Eki. Bilimi bardı mıńdı jıǵadı, bilegi kúshli birdi jıǵadı. Durıs, kettik. Ataǵa qarap bala ósedi, anaǵa qarap qız ósedi. Kettik. Oynaqlaǵan buzar, ot basar. Oynaqlaǵan ot basar. Nandı baspa, dándi shashpa. Nandı baspa, dándi shashpa. Miynet túbi ráhát. Onı ayttı. Bir. Eki. Eki yarım. 2,75. 2,80. 2,90. Aw, ayta ǵo. Joq pa? Saw bolshı, kelshi berman. Men qasıma ke. Gruppa ǵo, solay ma? Atıń kim? Aynazar. Aynazar. Má saǵan. Ne ekenin bileseń ǵo. Basqa zatqa paydalanıp júrme taǵı. Tak. Kettik. Ákeńe qarap ul óser. Onı ayttı jańa. Bir. Eki. Ни пуха, ни пера. Ни пуха, ни пера. Переводы. Bilmeymen. Ne degen mınaw? Mına, húrmetli ata-analar, perzentlerimizdi qaslarımızǵa alıp otırayıqshı, sizlerden ótinish boladı. Mına endi men eki ortada juwırıp júrip, birewdiń balasın qaǵıp almayın, basıp almayın. Mına salmaq penen endi qaǵıp alsań hám sál bir qolaysızlaw bolıp turıptı. Men ózim qısınıp turman, sonıń ushın mına balalarımızdı qaslarımızǵa alıp otırayıq. Kettik! Jolǵa shıqsań, joldasıń menen shıq. Saw bolsınlar. Kettik! Jeti ólshep bir kes. Jeti ólshep bir kes. Jigitke 40 óner az. Bir jigitke 40 óner az. 1000 somıń bolǵansha, 1000 dosıń bolsın. Ol 100 som edi ǵoy, kettik. Altın alma, alǵıs al. Altın alma, alǵıs al. Jawın bir jawar, terek eki jawar ma? Durıs, boldı, kettik. Bir, eki, eki yarım, 2,75, úsh. Joq pa? Dım. Aralasıp atır. Aralastırıp jibere bermeyseń be? Kel berman. Sultan jorası deydi. Saw bolsınlar. Sultan, saǵan má. Boladı sol. Keliń, berman jaqınlap turıp alıń endi. Mınanday qılayıq, berman keliń, turıp alıń. Balalar, aralasıp turayıqshı. Aralasıp. Aralasıp atırmız ǵoy endi, sonıń ushın. Keliń, aralasıp turıń. Siz mına jerge kelińshi. Mına ortaǵa keliń. Mına ortada turıp alıń. Kettik! Bar tabaǵım, kel tabaǵım. Ne degen bar onday naqıl? Kettik! Ой, короче, забыла я. Ne deydi? Ózińe berik bol, ana qońsıńdı urı tutpa deydi. Durıs. Jigitti namıs, qoyandı qamıs. До конца durıs, брат, soldı. Balam, ǵarǵa balamdı appaǵım deydi, kirpitiken balam jumsaǵım deydi. Saw bolsınlar, ne degen bar ǵoy onday naqıllar. Mına, esitip otırayıq, aǵayinler, esitip otırayıq. Paydalı zatlardı aytıp otırıptı. Kettik. Jaslıqta alınǵan bilim, tasqa oyılǵan naqıs. Kettik. Qazanǵa jaqınlasań, qarası juǵadı deydi. Durıs. Al endi mınanday qılamız. Shetten járdem bergen qatnasıwshı oyınnan shıǵıp ketedi. Soǵan kelisip alayıq. Kettik. Bolar bala bes jasınan belgili. Kettik. Я не знаю. Bir. Забыла. Eki. Oylamen, ana, Ikram baxıtlı bolsın. Saw bol. Ne degen taza naqıl shıqtı ǵoy házir mına jerde. Saw bolsınlar. Qarındasımızǵa bir podarka. Ey, sizge bir soraw bereyinshi. Sadikten balalar ketip baratqan gezde totiyasına qarap ne deydi? До свидания. До свидания. Kettik. Ákeden altaw tuwsań da, watanıńa jalǵızsań. Durıs. Gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń otırasań. Durıs. Dosıńa sırıńdı aytpa, dostıń da dostı bar. Kettik. Jeti ólshep bir kes. Onı ayttı. Há? Ayttı. Aytqan joq. Ayttı. Bir. Qarap turman. Eki. Qashan ayttı? Eki yarım. Ayttı, ayttı, ana qatarda. Yaqshı. 2,75. Kolya, ne boldı saǵan, Kolya? Boldı. Joq pa? Ya, joq, ya. Boldı ma? Boldı. Balanı jalǵız tasladıń ǵoy, Kolya. Kolya, ne boldı, Kolya? Saǵan isenim kóp edi ǵoy, bul sizge. Saw bolsınlar. Tak, tórt qatnasıwshı. До конца. Kettik. Anaqtan baslańshı. Kettik. Shójeni gúzde sana. Haywan. Bir, eki, eki yarım, úsh. Raxmet, saw bolsınlar. Ne degen stoldan mına jaqqa qoyıp ketken. Bul sizge. Kettik. Jigittiń bir qumarı at bolar. Durıs. Balalı úy bazar. Kettik. Atalar sózi aqıldıń kózi. Bir, eki, eki yarım. Basın ayt, хотя bir. 2,75. 2,80. Joq, joq, tawıs. Boldı ma? Saw bolsınlar, ne degen. Aynanayın-aw. Bir zatlardı oylap tapsań ǵo. Ne boldı saǵan? Bul sizge. Bar ma? Altın alma, alǵıs al. Ol aytıldı. Balań tilep al. Durıs, saw bolsınlar, ne degen. Tak, ortada final. Eki qatnasıwshı. Kettik. Keliń, mına qaptalıma turıp alıńshı men. Birewińiz, birińiz mına qaptalıma turıp alıń. Ózlerimizdi tanıstıramız. Nádira. Nádira, kim bolasız? Olyanıń kollektiv. Kollektiv? Siz? Nilufar, Olyanıń kollektiv. Kollektiv. Nilufar hám de Nádira. Nádira, bir-birimizge qarap turıp alayıq. Bir-birińizge qarap turıp alasız. Ortada final, aǵayinler. Finalda oyınnıń shárti ózgeredi. Sál jaqınlaymız. Bir-birimizge jaqınlaymız. Házir mınanday qılamız. Oyran bolayın dep tur ǵoy házir. Bir hárip aytıńızshı. M. M. M háribin bilemiz ǵo. M háribi. Mama degende keletuǵın M háribi. Sol M degen háripten keletuǵın qálegen sóz aytıp jarısamız. Biraq adamnıń atı bolmaw kerek. Kelistik pe? Shetten aytqan qatın. Jáne aytamız. Tayın ba? M háribinen keletuǵın qálegen sóz. Kettik. Милый. Милый. Мал. Ne degen? Милыйдан keyin mal qalay ketti, aǵayinler? Kettik. Maymıl. Maymıl. Bir. Eki. Eki yarım. Madagaskar. Saw bolsınlar. Monshaq. Monshaq. Bir. Eki. Maska. Maska. Makaron. Makaron. Mantı. Mantı. Mol. Mol. Mańlay. Mańlay. Marmaris. Ne deydi? Marmaris. Qaytır, túsinbey qaldım men. Ne zat? Mandarin. Mandarin? Odan aldınǵı sóz qanday edi? Mına men mamaj dep esittim de, ana gamaj degen sózdi mamaj dep esittim. Negizi bar ma? Kettik. Maybas. Maybas. Bir. Motor. Motor. Maylıq. Maylıq. Bir. Miywe. Ne deydi? Miywe. Miywe. Moyın. Moyın. Bir. Eki. Eki yarım. Murın. Murın. Mashın. Mashın. Matiz. Matiz. Bir. Malibu. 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 Eki. Magnitofon. Magnitofon. Manikyur. Manikyur. Bir. Eki. Eki yarım. Úsh. Raxmet, saw bolsınlar. Mınanday qılayıqshı. Qayda ketti? Qarındasımızǵa bir ájayıp sawǵa bereyikshi. Bul sizge. Saw bolsınlar. Tak, demek, búgingi oyınımızdıń jeńimpazı Nilufar. Nilufarǵa bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Nilufar xanım, berman jaqınlań keliń. Sizge imkaniyat. Mınadan basqa qálegen sawǵanı saylap alıń. Sodan basqasın qálegen saylap alıń deymen. Qaysısı? Mınaw ma? Ne degen двойной sawǵa alıp atırıptı. Bul da sizge. Raxmet, bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Endi ortada eki sawǵa qaldı. Usı eki sawǵanı da toydıń iyeleri, ya bolmasa men bir payda alıp qalmayın, aǵayinler. Bunı da bir oynatıp jibereyik. Mınanday qılamız. Sawal-juwap qılamız. Kelin-kúyewge baylanıslı sawal-juwap qılamız. Kim biledi, sol qol kóterip ortaǵa kelip juwap beredi. Kelistik pe? Tayınsızlar ma? Ikram menen Uǵılay. Jaqsılap tıńlap alıń. Soraw kelin-kúyewlerge baylanıslı. Ikram menen Uǵılay eń birinshi qalay tanıstı? Qay jerde, anıq faktı menen bolsın. Kim biledi? Keliń, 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 keliń. Kim biledi, kelemiz. Kim biledi, kelemiz ortamızǵa. Keliń. Tak. Qalay tanıstı? Telegram. Telegramda. Awa. Faktı menen bolsın da. Anıq pa? Awa. Tak, Ikram durıs pa? Telegramda ma? Endi bir jerlerden maǵlıwmatlar kelip atır, Instagramnan deydi. Qaysısı durıs? Telegram ba? Instagram ba? Telegram ba? O, aynanayın-aw. Ózińniń pikiriń joq pa negizi? Meyli. Telegramnan eken. Bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Bul sizge. Saw bolsınlar. Oyınshıq ǵo ol. Tak. Keyingi oyın. Jaqsılap tıńlap alıń, aǵayinler. Biziń Ikrannıń telefonına kimnen birinshi zvonok keledi, sawǵa sonıki. Kettik, qánekey. Ikramnıń telefonına kimnen birinshi zvonok keledi, sawǵa sonıki. Maǵan qaradı, o jaqqa emes. Kolya Santex. Kolya, saw bolshı, kesip jiberme. Ne degen? Ikramnıń nomeriniń birinshi kontaktta turǵanın ayt deymen de buǵan. Jumısta ózi ekewińiz sóylesiwden basqa talap joq pa deymen. Biraz aytıp otpa ǵoy bir zatlar. Saw bolsınlar. Ne degen? Bul sizge. Ne degen? Artında bir zatlar bar, Kolya. Jalǵız emes bul. Saw bol. Ana doskige naqıl-maqal jazıp qoy, yaqshı ma? Awa. Úyrenip júreseń ǵo. Eń keyingi sawǵa. Gran-pri. Telefonlarımız qollarımızǵa alamız. Shaqqan-shaqqan jazamız. 99 452 08 08. Iqlas tamada dep jazıp qoyıń. Men toyıńızda xızmettemen, aǵayinler. Keliń, ornımızdan turayıq. Ornımızdan turamız. Berman júrip keleyikshi, qáne. Men oylayman ma sol arıwdı ǵana, sıylayman kúnlerimdi, gúllerimdi, lala. Aramızda drama, keyde melodrama. Shın ashıqlar nelikten qosılmaydı eken? Túsingenim, mahabbat osınday ma eken? Çiki, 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 seni seviyorum, seni özlüyorum. Çok, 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 Raxmet. Çok, çiki, çiki. Kelin kúyewdiń barlıq dosları kelemiz. Kelin kúyewdiń barlıq dosları, Ikramnıń jora-joldasları, qurbı-qurdasları, Uǵılaydıń bárshe dosları, keleyikshi kelin kúyewdiń qasına. Marhamat. Gruppalaslar, kollektivler qayda? Kelemiz barlıǵı. Мясо доедаю, оставляю только кость. Серьёзная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Машина немецкая, мотоцикл японский. Так, jıynalıp aldıq pa? Az-maz bir tınıshlıq saqlap turamız. Házir barlıq miymanlar, dıqqatımızdı ekranlarǵa buramız. Ekranlarımızda jaslarımızǵa arnalǵan love storylarımızdı birgelikte tamashalaymız. Marhamat! Telefonlardıń fonarların jaǵamız. Good morning. Love makes your soul crawl out of its hiding place. True love stories never have endings. With a broken heart, bleeding heart, got knocked down, but she got back up. Raxmet, salamat bolsın. Ketip qalmaymız, doslar. Ketip qalmayıq, usı manda turıp turayıq. Kelinge sál aldıǵa shıǵamız, qánekey. Endi Ikram hám de Uǵılay. Búgingi toydıń atmosferasın kórip otırmız. Hámme quwanıshta, álbette, sizler ushın barlıq aǵayin-tuwǵanlar óz jaqsı tileklerin bildirip atırıptı. Usı orında, álbette, ózlerimiz de kelgen bárshe miymanlarǵa, aǵayin-tuwısqan, dos-yaranlarǵa bir jaqsı tileklerimizdi bildirip ótsek. Assalawma áleykum, áwelem bar toyǵa jıynalǵan qonaqlarımız, miymanlarımız, bársheńizge raxmet. Toyǵa kelip, bizlerdi sıylap, húrmet etip, dasturxanımızda bizlerdiń quwanıshımızǵa sherik bolıp atqanıńızǵa. Minekey, mına toylarımızda, mine, áwelem bar birinshi ata-anam sebepshi hámmesine. Olarǵa raxmet. Áytewir, qolınan kelgen hámme zattı maǵan islep berip atır. Aǵayin-tuwısqan, jora-joldaslarım bar. Bárshe, bárshe mına xızmet etip, maǵan, áytewir, járdem berip atqanlarǵa hámmesine raxmet aytaman. Endi men ayta bersem, sózim kóp, men jetkerip bere almayman endi. Qullası, hámmege raxmet. Bizlerdiń quwanıshlı kúnimizde birge bolıp atqanıńızǵa raxmet hámmege. Raxmet, salamat bolsın, ázizlerim. Jáne de tilek náwbeti búgingi keshemizdiń gózzal malikasına aylanǵan, aq lipasqa oralǵan Uǵılayxannan bir ájayıp jaqsı tilekler bolsın, marhamat. Assalawma áleykum hámmege. Búgingi meniń quwanıshlı kúnimde quwanıshımdı bólisiw ushın kelip otırǵan hámme miymanlarǵa óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Meni úlkeytip ósirgen papam, mamam, sizlerdi qattı jaqsı kóremen. Raxmet, men qattı niyet etip edim, usóytip uzatılıp, usınday atmosferada toyım bolıwın, doslarım menen kúlip oynawdı. Raxmet, hámmeńizge, qattı quwanıshlıman. Qońsı, dos, qurbı, doslar, hámmeńizge qızlarıńızdan, ullarıńızdan qaytsın usınday jaqsı kún. Meniń love storyimdi, meniń love storyimdi kewlimdegidey qılıp shıǵarıp bergen cinema, Davr cinemaǵa da úlken raxmet. Raya Bijuteriya komandası. Raya Bijuteriya komandası, hár dayım meniń menen bolǵanıńızǵa qattı quwanıshlıman. Raxmet hámmeńizge, sizge de raxmet. Raxmet. Aytqan tileklerdiń bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın deymiz. Biz de óz ornında búgingi toyımızǵa qolay shárt-sharayatlardı jaratıp berip atırǵan ájayıp payızlı toyxanalarımızdıń biri Altın saray toyxanası jámááti atınan, búgingi toyda xızmette júrgen bárshe qız-jigitler atınan, muzıkantlar, búgingi toyımızdı estelik ushın videoǵa alıp atırǵan eń isenimli professional studiyalarımızdıń biri Matjanov Production studiyasınıń operator jigitleri atınan, fotograf jigitlerimiz, biziń minekey Davr Cinema studiyasınıń fotograf jigitleri Jiyenbay inimizdiń atınan, ózimniń atımnan baxıt tileymen, baxıtlı bolǵaysızlar. Alla til-kózden saqlasın ózlerińizdi. Aytadı ǵoy, kólde júrse eki aqquw, sıńsıp párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse jubı menen jarasadı dep sizlerdi ortamızda kelin-kúyew valsine mirát etip qalamız. Marhamat. Ты моя dunya, ты моя alem, ведь с тобою так прекрасен alem. Ты моя dunya, ты моя alem, ведь с тобою так прекрасен alem. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, Без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. نسيني الدنيا، نسيني العالم، ناويني حبيبي سيبني ولا كالي كلام. لو لف الدنيا، لو لف العالم، مش ممكن زي غرامك انت علي غرام. لو اقول لك واني بحبك، الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك، برجع مشتاق عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودوب بهوايا، ده ولا نشاغ الايام. لو اقول لك واني بحبك، الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك، برجع مشتاق عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودوب بهوايا، ده ولا نشاغ الايام. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моё счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو اقول لك واني بحبك، الحب شوية عليك. لو ثانية ببعد عنك، برجع مشتاق عليك. دوبني خليك ويايا، دوبني ودوب بهوايا، ده ولا نشاغ الايام. Kelin kúyewlerimizge bir ómirlik baxıt tileymiz dep, bárshe miymanlarımızdı jayıp saz-sáwbetler menen ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Marhamat. Ańsatbay aǵamızdıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine marhamat, ájayıp qazaqsha qosıqlarımız benen bárshe miymanlarımızdı ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Marhum Ańsatbay aǵamızdıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine marhamat. Janım, maǵan barasıń, qurıp sezim qalasın, teńep edim ózińe kózlerimniń qarasın. Bolmas eken, qádirlim, sezimime talasıń, emleytin sen dep júrsem júregimniń jarasın. Ayagóz, qayda barasıń? Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıńnan. Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıńnan. Ańsatbay aǵamızdıń bárshe jora-joldasları, ershamız, marhamat. Baǵasın, bolayıq ekewmiz baǵındırǵan darashın. Ata-anamız jol qılsın eki awıldıń arasın. Kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Ayagóz, qayda barasıń? Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıńnan. Ayagózim, qádirlim, aq júzińdi saǵındım. Bul jalǵanda men seniń aynımaytın baǵıńman. Janarıńnan aynaldım, dál ózińdey laǵıńnan. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵan Ikramnıń jorası Sultan Xolimovtıń sorawları boyınsha marhamat. Toyxanamız miyman bolǵan Sultan Xolimovtıń sorawları boyınsha, ershamız. Toyxanamızdıń miymanları bolǵan bárshe Ikramnıń jora-joldaslarınıń húrmetine jaslar bolıp qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat. Sultan Ǵolimovtıń húrmetine. Ты хочешь вместе, ты хочешь жести, плохие вести. Мы будем вместе, как в такой красивой голове помещается столько отвратительных идей. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, бает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду, снова я к тебе приду. Sorawlar boyınsha marhamat, Sultan Ǵolimovtıń húrmetine shamız. Между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Ikramnıń jorası Sultannıń sorawlar boyınsha. С электрическим разрядом 220 вольт. Из искр пламя, на сердце камень. Мы знаем сами, что между нами тоненькая, тоненькая нить. Не перекусить, это больше не остановить. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, бает на ходу. Если очень хочешь. Toyxanamızda miyman bolǵan Ikramnıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine Sultan Ǵolimovtıń sorawlar boyınsha shamız, marhamat. Между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я. Между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamızda miymanlar bolǵan bárshe 90-jıllardıń ápsana shamız, marhamat. Toyımızda miymanlar bolǵan bárshe 90-jıllardıń húrmetine. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Sorawlar boyınsha marhamat, toyxanamızda miymanlar bolǵan bárshe 90-jıllar yashamız, marhamat. Toyımızda miymanlar bolǵan 90-jıllardıń húrmetine. Eslatadi sevgimizni aq Jiguli. Qo'shni kuli, qo'shni kuli, qizg'onardi seni mendan u Guli. Ikkimiz sodda edik. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵan gruppalası Damir jáne de dayısı Shuhrattıń qúrmetine shamız, marhamat. Gruppalası Damir jáne de dayısı Shuhrattıń qúrmetine marhamat. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sorawlar boyınsha marhamat, gruppalası Damir jáne de dayısı Shuhrattıń qúrmetine shamız. Gruppalası Damir, dayısı Shuhrattıń sorawlar boyınsha. Qaydasıń, júrek seni ańsamay. Altın jaqut taǵayın qollarıńa qaqshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe. Biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız. Usı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın. Shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sorawlar boyınsha gruppalası Damir jáne de dayısı Shuhrattıń qúrmetine shamız, marhamat. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha Ikramnıń murındıq atasınıń atınan jáne de toyımız miyman bolǵan Tamara apamızdıń qúrmetine shamız, marhamat. Ikramnıń murındıq atası jáne de Tamara apamızdıń qúrmetine. Sózlerdiń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadım ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman. Qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadım ba? Umıtıwǵa urınaman. Qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Toyxanamız miyman bolǵan Ikramnıń murındıq atasınıń atınan jáne de Tamara apamızdıń qúrmetine. Qaraysam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım. 90-jıllar, yashamız, marhamat. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, Sorawlar boyınsha marhamat, toyxanamız miyman bolǵan jorası Dáwittiń sorawlar boyınsha marhamat, jaslar, ıqlaslarıńızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Jorası Dáwittiń qúrmetine marhamat. Shit make the haters wanna stop hating for a minute, recognize that we got that fire to heat you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. So much ass, oh my God, I feel like an astronaut. Hey, yo, party right here, you gon' dance or what? Hey, yo, Mr. DJ, turn it up. Don't this shit make a nigga wanna, don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna, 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 don't this shit make a Jorası Dáwittiń qúrmetine shabıs, marhamat. Sorawlar boyınsha jorası Dáwittiń qúrmetine. New shit with it, 808 beat, rate, came to the top, set it on repeat, on repeat. Freak show, baby, on the dance floor with the chronic in the mouth, well, yeah, you know. Now, don't this shit make a chick act rude? Checking it out now, all in the booth. Yiggity yak, sipping cognac. Goddamn, you're ugly, but your friend is cute. Anyway, party going on. Ladies, leave your man at home. Been waiting way too long. Better have you naked by the end of this song. Don't this shit make a nigga wanna, don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna, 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 don't. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha Ikramnıń inileri Muratbek jáne de Áliysherdiń qúrmetine marhamat, jaslar, ıqlaslarımızdan boladı. Ikramnıń inileri Muratbek jáne de Áliysherdiń qúrmetine marhamat. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? Ikramnıń inileri Muratbek jáne de Áliysherdiń qúrmetine shabıs. Muratbek jáne de Áliysherdiń sorawlar boyınsha. Check it out. I drive these fuckers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Caring, they be sharing. All their money got me wearing fly. Girl, I ain't asking. They say they love my ass. And seven G's to religion. I say no, they keep giving. So I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. Ikramnıń inileri Muratbek jáne de Áliysherdiń sorawlar boyınsha. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you drunk, drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely lady lumps. Check it out. 'Cause of my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely lady lumps. Check it out. I drive these fuckers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Caring, they be sharing. All their money got me wearing fly. Gonna feel my hump, hump. Looking at my lump, lump. You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'ma start some drama. You don't want no drama. No, no drama. No, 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 no drama. So don't pull on my hand, boy. You ain't my man, boy. I'm just tryna dance, dance. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe universitetten kelgen Energetika gruppanıń qúrmetine shabıs, marhamat. Universitetten kelgen Energetika gruppalaslardıń qúrmetine marhamat. Babylon, booyah, get aggressive. I'm in a sexy Babylon, booyah, get aggressive. I'm in a sexy ba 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 ba. Еле сбухи было, гашек, ящик, Миллер, бармен, прогоняем выпить на сегодня. Ты их киллер, убей их за мой счет, отправь их за мой стол. Пока суки втихаря в уборной делят колесо. Toyxanamızda miymanlar bolǵan universitetten kelgen Energetika gruppalaslar, yashańız, marhamat. Toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe Energetika gruppalaslar, yashańız, marhamat. Booyah, это красив. I'm in a sexy Babylon. Booyah, это красив. I'm in a sexy Babylon. Booyah, это красив. I'm in a sexy Babylon. Booyah, это красив. I'm in a sexy ba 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 ba. I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. Can't read my, can't read my, no, he can't read my poker face. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵanı Sultan Xulimovtıń húrmetine marhamat. Ikramnıń jorası Sultannıń sorawlar boyınsha yashańız. Раскидался, как Джеки Чан. Тут такой красавчик, тут такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махах. Sorawlar boyınsha Ikramnıń jorası Sultan Xulimovtıń sorawları boyınsha marhamat. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Sorawlar boyınsha marhamat. Ikramnıń jorası Sultan Xulimovtıń sorawları boyınsha yashańız. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, Qarlarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, Náp-názik buralǵan ózińseń gúl árman. Qalay bolam kóz jazıp júzimdi alsam, ózińe, araylım. Baǵım dep qarayman, o-o. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, xabarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Jáne de ıqlaslar boyınsha toyımız miyman bolǵanı gruppalası Damirdiń húrmetine shamız, marhamat. Damirdiń sorawları boyınsha jaslar bolıp qosıqlarımızdan oyın-zawıqlarımızdı dawam ettirip qalamız. Gruppalası Damirdiń sorawları boyınsha. Burnumda hep toplar var, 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 var. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Kankan çok iyi popon, ben vurdum ben de bom, bom, bom. Tofaş Doğan SLX, esmeri çok severiz. Hayır, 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 bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C52 var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at, sikemem. Atarlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok Gruppalası Damirdiń sorawları boyınsha. Don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var, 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon, don. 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 Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var, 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon, don, ben düştüm balkondan. Kankan çok iyi popon, don, ben vurdum ben de bom, bom, bom. Tofaş Doğan SLX, esmeri çok severiz. Hayır, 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 bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C52 var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at, sikemem. Atarlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var, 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Raxmet, saw bolıńızlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın deymiz. Náwbettegi qosıǵımız toyxanamız miymanı Sultannıń húrmetine boladı. Yosh uramız, qáne, Sultannıń húrmetine. Sorawlar boyınsha marhamat, Ikramnıń jorası Sultan Xolimovtıń húrmetine marhamat, ájayıp xorezmshe qosıǵımız. Sultan Xolimovtıń sorawları boyınsha. Qızıshmań birden, birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Qarsı hárdem, hárdem, qarsı bárdem, hárdem, hey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Kishtek. Waha, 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 hey. Hey. Ikramnıń jorası Sultan Xolimovtıń sorawları boyınsha marhamat. Qız taman bir jadu, Láylala birdem másbu. Qız taman bir jadu, Láylala birdem másbu. Láskerde kishtek emes bu, láskerde kishtek emes bu. Qasırım birdem, birdem, qasırım hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 kishtek. Waha, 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 hey! Toyxanamızdıń miymanı bolǵanı Sultannıń sorawları boyınsha yosh uramız, marhamat. Lázgi lázzi diyeni, tánaysa diyeni, lázgi lázzi diyeni, oy-ay, tánaysa diyeni. Janım hezzet diyeni, oynap hezzet diyeni, qapsırıp hárdem, hárdem, hár kime birdem, birdem. Aha, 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 waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek. Waha, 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 waha. Hey! Hop! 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 Hey! Wah, hey! Yosh! Hop! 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 Ah dedim, lázgi dedim, çıqqan bu bize dedim. Ah dedim, lázgi dedim, çıqqan bu bize dedim. Qarań bu gúze dedim, qarań bu gúze dedim. Qasırım birdem, birdem, qasırım hárdem, hárdem. Aha, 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 hey, waha, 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 hey. Aha, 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 kishtek, waha, waha, waha. Aha, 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 hey, waha, waha, waha. Aha, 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 kishtek, waha, waha, waha. Aha, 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 waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanı bolǵan Ikramnıń bárshe jora-joldaslarınıń húrmetine, jáne de gruppalası Damir inileri Alisher, Muratbektiń húrmetine yosh uramız, marhamat. Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. You are now rocking with will.i.am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe Ikramnıń jora-joldaslarınıń húrmetine, jáne de Raya bijuteriyanıń húrmetine shamız, marhamat. When we up in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. Jáne de, marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miymanlar bolǵan bárshe Raya bijuteriyanıń húrmetine shamız, marhamat. Bárshe Raya bijuteriyanıń húrmetine. انا كنت بنت ما فقتش، رشة مية تفتحني ما فتحتش، راكب دماغ ودايش، مزاجي في الطالع خالص، اسرع من صواريخ ناسا، الواحد يا ناس، هبعد بعيد لا تعيدي من الناس العيال. شوف لي تصريفة، ابوس ايدك اكتب لي روشتة. انا جوايا حتة نضيفة، اخدها ارميها في اي حتة. نفسي اقطعها، نفسي اقلعها، زي ما بقلع الجاكيت كده. حبي محدش نفعني. Ештеңе де ойдан шығарылмаған, мен жазған жырлар мен мен жазған ән, мен жазған ән. Сенсіз менің жаным түссіз қоя алмаған, саған деген сезімді ешкім жоя алмаған, жоя алмаған. Жаным-ау, сен өзіңнің кім екеніңді білсең, қазір Endi marhamat, sorawlar boyınsha Ikramnıń maması Lala apamızdıń húrmetine ushamız, marhamat. Ikramnıń maması Lala apamızdıń húrmetine. Táriyp kóp ayta beriwge onıń sózin, sulıwlap qara kózim, sulıwlap qara kózim. Maǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Unaǵan, unaǵan, jibergim keledi kún sayın gúl oǵan. Kópten soraǵan, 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 janı tap-taza kúnadan, kúnadan. Kóp qısıqpaydı mınaǵan, mınaǵan, perishtelerdi tap-taza shınadan. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Sorawlar boyınsha marhamat, Ikramnıń maması Lala apamızdıń húrmetine. Ikramnıń maması Lala apamızdıń sorawlar boyınsha. Ashıq bolıp qalǵanman sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń-teńimen birge, men senimen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keledi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qısıqpaydım anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde shınadan. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Toyxanamız miymanı Ikramnıń maması Lalash apamızdıń húrmetine. Maǵan, maǵan. Jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Unaǵan, unaǵan, jibergim keledi kún sayın gúl oǵan. Kópten soraǵan, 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 janı tap-taza kúnadan, kúnadan. Kóp qısıqpaydı Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵanı Sultannıń sorawlar boyınsha marhamat. Ikramnıń jorası Sultan Xulimovtıń sorawlar boyınsha ushamız. Toyxanamızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetine toyxanamızdan alǵan eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan boladı. Sorawlar boyınsha Sultan Xulimovtıń húrmetine marhamat. Ты хочешь мести, ты хочешь жести, плохие вести. Мы будем вместе, как в такой красивой голове помещается столько отвратительных идей. Мы не спали ночью, вырубает на ходу, вырубает на ходу, бает на ходу. Если очень хочешь, снова я к тебе приду. Sorawlar boyınsha marhamat, Sultannıń sorawlar boyınsha ushamız. Это ты, это я, между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Это ты, это я, между нами молния с электрическим разрядом 220 вольт. Слышь? Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵanı qudası Kólya aǵamızdıń húrmetine ushamız, marhamat. Qudası Kólya aǵamızdıń sorawlar boyınsha. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetine eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan boladı, marhamat. Ha? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman. Qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında? Ha? Erterek aytıwǵa ayadım bar. Ha? Umıtıwǵa urınaman. Qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Sorawlar boyınsha toyxanamız miyman bolǵanı qudası Kólya aǵamızdıń sorawlar boyınsha marhamat. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetine eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan boladı. Qosıqlar aytsam barar ma eken? Ha? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ha? Ushqan qusım óziń ediń. De. Kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken? Gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń. Kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Hop. Hop. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Basımda jáne ǵawǵalar. One, two, three, four. Salamat bolıń, marhamat, toyxanamızǵa kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetine, jora-joldaslar, aǵayin-tuwısqanlardıń húrmetine eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdan boladı, marhamat. One, two, three, four. Kózlerińnen aqadı yashlar toqtamay. Keshke seni qıynalmay unutalsaydım. Láblerińden aqadı ballar toqtamay. Bunchalar yanmasından unutalsaydım. Júregim bútin dártni ishine yuttı. Mańa wapalı bolıp sevseń de bolar. Qalbim hám keler deya mıń bára kútti. Bul ish jaqın ótmishte ápsana bolar. Basımda jáne ǵawǵalar. Saǵınıp janadı júrek. Sevgeniń janımdı alar. Láblerimden aqadı yashlar, toqta men. Keshke seni qıynalmay umıtalsaydım. Láblerińden aqadı ballar, toqta men. Bunshalar yanmasımdan umıtalsaydım. Júregim bútin dártni ishine yuttı. Mańa wapalı bolıp sevseń de bolar. Qalbim hám keler deya mıń bara kútti. Bul hesh jarqın ótmishte ápsana bolar. Basımda yana ǵawǵalar, saǵınıp yanadı júrek. Sevgeniń janımdı alar, júrekte qalmadı tilek. Shunchalar qıldı hálek, sevmey asla, aldaydı nazanin málek. Basımda yana ǵawǵalar, saǵınıp yanadı júrek. Sevgeniń janımdı alar, júrekte qalmadı tilek. Salamat bolıń, marhamat. Toyxanamızda arnalǵan saz-sáwbetlerimiz óz juwmaǵına jetti. Kelin-kúyewlerimizge jáne bir márte bir ómirlik baxıt tileymiz dep, bárshe jora-joldaslar menen, bárshe tuwǵan-tuwısqanlar menen birgelikte ájayıp saz-sáwbetler menen toyxanamızdan shıǵarıp salsaq. Xızmetińizde bolǵan Altın saray toyxanası jáne de Matjanov Production studiyası jigitleri boldı. Marhamat. Kelin-kúyewlerimizdi bárshe miymanlar menen birgelikte ájayıp saz-sáwbetler menen toyxanamızdan shıǵarıp salsaq. Mehmonlar qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi? Kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa, ha, endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kostyum-shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum-shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, модный kostyum-shimlar muborak. Dang'ir-dung'ur to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Kuyov bola qalay, tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvali juvali. Qani sozanda, xonanda, karnay, surnay, shohidan o'ynab chal. Ey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor, yor, yoroni, yor, yoringdan o'rgili. Kostyum-shimlar модный, модный, bo'ylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir, qistir, shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum-shimlar модный, модный, bo'ylaringdan